ukuba andlulise lamazwi lalandelayo. Likhona abathandekayo ukuze kupheleliswe inkonzo. Amen. Indaba yasifapano bazalwane. Indaba yesiphambano bazalwane. Sasalona tabeng yasifapano. Sesakhona esiphambanweni. Yadireka ta. Yenzeka indaba. Mosifapano. La esiphambanweni. Diloka mukadi yashala. Konke kuyasala lapha. Kusebana kwashala. Kuseba kuyasala. Kusona kwasala. Kusona kuyasala. Indaba yasifapano. Indaba yesiphambanweni. That is why bazalwane. Ngakho bazalwane. Ngoba la Bible. Ungafunda iBhayibheli. Ngoba Hebrew 1. Engathi namaHebrew Indaba yasifapano. Indaba yesiphambanweni. Bayithalusa gore. Bayikhaza ukuthi. Batho ba go tseba. Abantu baziyo. Bakumola dibuka. Bare indaba yasifapano. Ukare ke indaba ya go sisebaleng. Batho go rena. Bakreste bazalwane. Abakristu bazalwane. Indaba Tati le dikono bazalwane. Manje namhlanje. Ya batamela. Sonde. Kodeng yasifapano. Itokumana mata. Acha kumrela Jesu. Jesu ari kinyorile. Unyorile Jesu. Unyoretse bophelo ba gago. O rata bolokolla. Matleng a sebe. O rata bolokolla. Matleng a sebe. Le go bona ka lebitla. Kinyorilwe. Kinyorilwe. Ga ba tsebe bona. Ba mo fa feina. Ye ba ba bazalwane. Ba sa tsebe. Uri Jesu. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Matla sefapano. Amandla esiphambanweni. Ke go phela ga rena. Ukuphila kwethu. Rena ba Kriste. Thina amaKristu. Re a phonyoga. Siyaphepha. Mo sefapanong bazalwane. Esiphambanweni. Siyashala. Yonke into iyasala. Mo sefapanong. Esiphambanweni. Lentswe bazalwane. Izwi bazalwane. La botshelela. Lesithupha. Jesu. Leli Jesu. A le bolelang. Walikhulumile. Mo tabeng ya sefapano. Lapha esiphambanweni. Ba mmethile Jesu. Bamshayile uJesu. Ba mo dileletse ba di dirang. Bamuyenze konke Ba feditse abakuthandayo. ka yena. Baqedile Ba ngayo. ipotsa gore Bazitshela ukuthi evangeli ivangeli a isa tswela pele. yeke Ba lisaqhubeka. ipotsa gore evangeli Bazitshela ukuthi ivangeli Ufedile. uphelile ngayo. John 19. John chapter 19. John 19. John chapter 19. John 19. John 19 Verse number 30. verse 30. Yena e bola ka sebopego se. Yona bafunda ngale ndlela. Jesu ge a nwele uJesu masaphuzile. mogope o Lesi lomthombo a re go phethegile wathi kufezekile. a koba hlogo Bese ugebisa ikhanda. kwa Wafa. ke taba ya sefapano Indaba yesiphambano bazalwane. tlhalosa gore Bible Kazi ukuthi iBhayibheli ba mmetile bamshayile. ba mo psetse ka mala Bamkhafule. ba mmoletse gampe Bakhulume ngendlela ba bangwe ba re gore morwa wa modimo abanye wena bathi uma ngabe uyindodana kaNkulunkulu Itukulle. sikhulule Le rena o tlo re lokolla. nathi bese uyasikhulula. Jesu bazalwane Jesu o bazalwane. bolela mantswe Khuluma ma a re go fedile athi kuphendele. Kufezekile. e re Bible Ithi bazalwane iBhayibheli bazalwane. rena re lebe le ba o latwa Thina singabantu bokulala. e sa ba le gore batho Singabali ukuthi ba re bitsa gore ba ditšhaba basitshele ukuthi singabantu besizwe. Re Silahliwe. sa balwe. Singabalwa. Jesu Jesu. ya mona bazalwane Siyambona bazalwane. Uyayivula. Indlela ya bulela Indlela yavuleka. Indlela yavuleka. Indlela yavuleka. Ibulala nna. Ibulekela Ibulala mina. wena. Ibulekela nawe. re be re latlhilwe Besilahliwe re sa balwe le batho Singabalwa ba rena nabantu. re ba ditšhila Nathi singabantu Jesu besizwe. wayivula. Jesu uyayivula. Yavuleka tse. Uyayivula indlela. Yavuleka mina. Yavuleka indlela. Yavuleka tse. Yavuleka iminyango. Inaka wena. Ufuna wena. Jesus. yabuleka bazalwane Yavuleka bazalwane. yabuleka ditšhaine Yavuleka amaketane. ditšhaine tša go hwa Amaketane okufa. ditšhaine tša bo tša go Amaketane